Kéngkén? Oh. Ke Gianyar, kan? Ah. Kok ini mah kebaya kuning dah? Ih, kok kanggo masih gemes ya buat gitu-gitu. Eh, ini adi ngomongang gumi, Nyai. Ngomong gumi kéngkén? Ija satuané isap, Cang. Cina gua ngerayu nih. Wéh, rayu nih. Rayu kan, rayu. Rayu kan apa artinya ya? Eh, ini si ayah ini yang bikin mah rayun, rayun. Wah, nah, nah. Lah, ada Gianyar kecil. Udah Gianyar akan begini ngerayu, Nyai. Ini apa? Rongsokan. Ya, rongsokan, ayo. Beli dia megang deh. Soalnya ini gini. Sing ada macam. Yapin kayu, nyidang elung kaca masih nyidang belah. Nanging tresnan beli, kapining adi taun waluya kadi emplegan. Nyansan pentil, nyansan nekekang. Nah, ya mau gending mau Tuh, ada bisa gitu ya, oh, gending. Begitu cara. Jangan lain bang gending. Soalnya yang Ya kan nyansan pentil, nyansan nekekang. Ah. Jadi lain ya. Gadang-gadang buah boniné, salah nang belan semangka. Bajang-bajang beliné, barang bangka nu masih bangku. Lawan, lawan, lawan. Bunga tuwung, bunga mandori, kacang goreng, bawang bakar. Artinya, Kacang tuwung ngenyakin nyai, bacang goreng, pecit bawang. Aja nyanyi. Desa ngawak, ngawak beli mamunyi, ngai bacang tiang sing laku. Kéngkén cara nak ayah, Cik. Cik, rayu, rayu cewek sing ucap bangku, Cik. Asal lu ayo begini. Ya, kita tahu, kan, tadi. Boleh, ya, cuma tanya. Tak ada, ada, gitu, aja, aja, aja. Kadang-kadang buah boniné. Kadang-kadang buah boniné. Pertambangan beli semangka. Kadang-kadang buah boniné. Siap selong tabrak, tabrak, siap panggung. Artinya, artinya, artinya. Mesti siap nih, ngomong. Mati ngomong gitu, nggak bisa. Engken dong, engken, engken. Tengah bisa ada macané. Oh, iya, ane, habis. Oh, artinya? Mana ada tengah ada macan tengah bisa bawa mana bis sama ya, Cak? Macan apa mana bis sih, macan? Bukan macan keliling dunia, macan sih nggak ada. What? Pesu wani dia. Pesu wani. Rai, sekarang tuh, sekarang kita cewek loh. Woi. Cewek. Ini kan cewek, kan? Oh, ini bilang mau ini berarti itu. Oh, betawa ini udah mending ngadep-ngadep bang betawa ini tadi jero mangku. Ah. Woi. Woi. Tadi jero mangku. Ngerayu deh ulik deh. Dek ulik. Yang tadi punyan gedang. Oh, dangap-dangap. Punyan cepaka, punyan gedang, sih. Dangap-dangap. Punyan gedang di julu, sih. Nah, request dah. Request punyan gedang, nah. Oh, dangap-dangap sih gitu. Dangap-dangap. Oh. Udah beli gumi panas gati. Sing memani petang masih ongga. Yen masambut pesu belum melepas. Yen melalu sejati rabun apa buin lagu. Coba tawang. Maksudnya? Coba tawang lagune. Galak-galak. Lo mesare mabatis tawang. Lanjut, Bang. Ah, lagu jani bungutne bujo-bujo. Lah celana bungut tiang idang ijo. Bagus. Ini kedua bener anaknya. Gendeng, gendeng, gendeng. Bener, Cina, gendeng. Cak sing song gendeng, Cina, gendeng lagi. Suba tawang. Lagune galak-galak. Lagu jani. Ada barang jabali. Dampingi. Sing. Bunyan Cempaka. Wah, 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 wah. Eh, nah, itu bukan, bukan, bukan. Wéh, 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 wéh. Né nasi bu kudang banten misi celana né. Ulang, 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 ya, ya, Eh, ngelésan celana takut sama. Nyai benar ni punya cepat. Wéh, yén ngesék punyan cepaka kéné-kéné, punyan duréan, baru usut medui. Ayo. Ayo. Ternyata nak edik. Ini apa nih? Ada. Wéh, ada. Apa nih besuak? Eh, ini lupa, Ji. Cari kaki, cari, Ji. Eh, ternyata nanti Gianyar ames-ames masih, oh. Ames-ames bencong masih langsung. Dia orang bencong. Dia orang bencong, nak nyindir bencong, cang sih. Aduh, dia kan itu. Wah, gua patuhnya. Wah, iya, iya, punyan cepaka. Yén tiang dadi, yén tiang dadi punyan cepaka. Makin ada apa nih? Tiang kal dadi. Apa? Loh, tiang kal dadi dangap. Abang, abang, abang. Ada, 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 ada. Oh, ada, ada, ada. Ada, ada. Hah? Nah, taunya udah ada yang ada, Ji. Eh, ampura, nah. Dan itu cemburu. Ah, bapak punya cepaka pun mungkin kali. Mak. Mak kober. Pakaian. Oi. Sing, taén ci nepuk di ujan-ujané. Nepuk ci dongkang. Dongkang dong kawin itu. Nek nengok ni cenik kan dengan lo gini apa ya? Eh, sejak kapan punya cepaka ini? Aduh. Gini cara gitu. Ih, itu namanya pelecehan seksual. Nah, eh, beli dari punya, tadi apa darah-darah beli gitu. Eh, kénkén né. Kénkén. Kusut. Ada anu dong. Eh, eh. Sing magelo né sing kéto né. Nah, kénkén mainé beliné ke tengah sétra Ganda Mayu Pura Dalemé main peteng-peteng kali jani nang kénkén. Né, né. Wah, bang, méjéné nyetrum tuh itu. Né, tuh takon lu cileng beli, macanda ci sing nawang adan ci mangkin. Eh, anak istri mah kalih. Terus. Ci sing kéto celana kono lo. Mangkin dumun titiang nawegang, sapa sira Tiang wantah widodari kén Selasih, Beli. Widodari? Widodari né? Tiang Tilotama. kupat telu. Biasa ya, ada masakan telu, sapa kupat, biasa. Tapi udah tuh orangnya kan punya nyuh, ya, kan punya nyuh lah, ya. Pas kos, gitu. Hah? Oh, sing perlu punya nyuh nih, gitu. Sing sambut-sambut nih, lang-lang, ini, lang. Sing gua apa nih, tiap orang. Kan orang, adi orang, bisa nih orang belakang pendidikan ini. Benar saja, benar. Titiang wantah nunas sambut kupat.